Añára yián hoói fari dé duniyair ze hodún bodda bodda fáisela, bodda bodda mocuwara asé, íin beggín goré dé Amerikar zekkán White House asé, yiánor mazé yá. Ziyánoré kintu Amerikar beggúnottú aré safest, safe zaga buliyóre hoó. Ére ná gulir fóir, ná nuclear, ná honó mizail, honókkane ham nogoríbo eén hoitó saá dé. Bilding yíanor mazé zodi mare dé óile, eén luwaiya ki ki teknoloji ókkol loiyóre bilding yíanoré soñi gorédde añára ekká sai. Ei bilding yíanoré kintu saité zeilla cúndor, yáttu aré kintu salakiyóla rum, salakiyóla hamara ókkol kintu bilding yíanor bútore luwaiya asé. Ei White House yíanor mazé kintu total 132 foijjonto rum asé, 35án foijjonto kintu gusalhána ókkol asé. Ze White House yíanoré zodi añára saidde óile, sóuwan foijjonto White House yíanor mazé ekottú dui, duiyottú tin, tinottú sair, eilla eilla hamarar level, só level foijjonto asé. 400 foijjonto doroza, 150 foijjonto kirkiri ókkol asé. 28án foijjonto kintu fireplace ókkol asé. Mogor White House yíanor mazé beggúnottú aré safe zaga asé dé yíanor mazé yá. Ziyánor kintu Presidential Emergency Operation Center buliyóre hoó. Yáni honóggua emergency, honóggua meeting zodi húfiya hísafe gorá foredde óile, tóile ei White House or mazé zaga yíanor mazé goré dé yá meeting íbaré. Ze zagaré duniyair beggúnottú aré safest zaga hoiyóre ítara dawa goré. Zennúare ítara short or mazé ki hoó, PEOC buliyóre hoó. Yáni Presidential Emergency Operation Center. Ei rum ibár mazé kintu keilla uggúa surum asé dé, ze sulor mazé 9/11 or mazé Amerikar ze hodún bildingor uore 2001 or mazé attack óil, ei sulor mazé kintu W George Bush ore ei surum ibár mazé gola rakkíl diya. Ei surum ibár mazé kintu nuclear maille dé, nuclear ibáre uñsíbolla buliyóre eilla torika ókkol asé. Ei White House yían eddúr bodda dé, yíanor area 5500 square feet foijjonto bodda asé. Tóile area yíanor mazé White House hoóde yían hottór bodda kéyal goró onora. Securityr hotá zodi añára hoitó saidde óile, White House or zekkán baáror gíra asé, gírar mazé ze hodún luwá thakkíl íin 2023 or age kintu 6 yáto 7 fit foijjonto usol accíl. Mogor 2023 or fore 13 fit foijjonto usol óigiyoi. Yáni honóggua manúic thíyaiyóre foijjonto kintu bútoror areare nodekíbo. Honóggua manúic zodi dhebal íinottú uiththó saádde óile, ei dhebal íinor mazé eilla sensor fit goijjá asé dé, fúçi zagói tuáre, zeén néki añára mucáre zal loiré maille ki ó, fúçi zagói dé, eilla sistem goijjá asé. Ére uçíle ei manúic íba lussa nófan. 2011 mazé kintu White House or mazé uggúa maincé hámela goijjíl. Ze sulor mazé yá uggúaye hámela goijjé, ei sulor mazé yá uggúar zedúkkun gulir fóir accíl, íin beggúnoré kintu White House or mazé ze hodún aina diyé, aina íine bílkul uñsí félaiyé, honó kissú luksán foijjonto noó. Tóile yían loiyóre añára kolpona gorí faridde, ére ze hodún aina asé íinoddó hoilla mozbutir sáñte diyé dé. Háwayi mamala loiyóre zodi ére attack gorédde óile White House or mazé, ei White House oré uñsíbolla buliyóre kintu Aterakor mazé ekkán area banaiyé, ziyánor nam raikké dé ki P50. P50 area yíanor mazé kintu eilla operation, eilla defense system ókkol raikké dé ítara, military ókkol loiyóre, hókumotor manúic ókkol loiyóre, White House oré sóolibálla buliyóre, cek goríbolla buliyóre, e area yíanor mazé zodi honókkan plane, honókkan helicopter ijazot sára zodi golédde óile, honó situation or mazé ítara mizail mariyóre luksán gorít fare. Tóile White House yíanoré sóolibálla buliyóre ata hasé 1000 foijjonto CID ókkol asé hoódde. Ze 1000 CID ín dhoilla bodhoilla cokól loiyóre sairó mikkáttu berat táke, information kuththát táke, honóggua maincóttu White House yíanor mazé attack goríbo buliyóre ítararé soñi táke dé yá. Sairó mikkáttu complete computering system, technology ókkol kúla táke. Honókkan mamala White House or mazé óibo né yíanoré saibálla buliyóre. Sairó mikká maní salaki loiyóre ítara plan loiyóre táke, honókkan hálotor mazé, honó hálotor mazé White House or mazé mamala óibo né yíanoré saibálla buliyóre. Ossó zodi White House or mazé attack óigiyoi, yár fore ére zeggúa president asé, íbaré basaibálla buliyóre kintu keén uggúa tunnel táke, eén uggúa mikká surum táke, surumor modot loiyóre zaibo dé yá. Zeén néki ekkán building or mazé manúic ókkol thaimoré basaibálla buliyóre lift loiyóre uçé, eilla lift or modot loiyóre kintu raza íba oinno ekkán safe zagar mazé luwai zaibólla buliyóre. Tóile yían loiyóre añára yían buzí faridde, Amerikar zekkán White House asé, yían baáttu zeilla bútore kintu aró zaga kothín. Hoto dhoilla luwaiye hamara ókkol kintu ére asé fatta sára. Yáni yíanor mazé hár ek dhoilla technology asé. White House yíanoré safe rakíbolla bóliyoré. Acá gorí onoráttu kintu video ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.